الجيلاني سيدي شيخ عبد الله مبارك بن محمد سيدي شيخ أحمد صاحب الوفاء تاج العارفين وخصوصا إلى حضرة شيخنا ومربينا شيخ محمد زين العابدين باز الأشهاب وخصوصا إلى حضرة شيخنا شيخ محمد أمين رضي الله عنهم وخصوصا إلى صاحب هذا المكان وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. شيء لله لهم الفاتحة. Sampurasun Ayuhas salih Hadratal mukarramah wal muhtaramah pemirsa umi al-mukarramin wal mukarramat, keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Aziz, Hadratal mukarram wal muhtaram Fadilatul Syekh al-alim al-allamah ad-da'i ila Allah al-mujahid fillah al-karim ibnul karim Fadilatul Syekh Ahmad Ruhi Al-Zuhaibi Al-Jailani, juga pengarsa Kiai Haji Sujai beserta seluruh para masyayikh, para ulama, para habaib, para kiai yang hadir pada malam hari ini, yang saya hormati, saya cintai dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Seluruh jajaran Iqomah Nusantara DPC Kabupaten Bogor, Ketua Umum, Sekretaris Umum beserta jajarannya, dan juga seluruh PWC Iqomah Kabupaten Bogor, dan juga seluruh sivitas akademika di Pondok Pesantren Miftahul Aziz, para santriyin wa santriyat, ikhwan wal akhwat yang saya hormati, saya cintai dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa kepada aparatur pemerintah, para RT, RW, kepala dusun, kepala desa, muspika, muspida, sipil maupun militernya yang saya hormati, saya banggakan dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kalian mengucapkan alhamdulillah bahwa pada malam hari ini dina wengi ieu urang kagunturan madu kaperlukan menyan bodas sesuatu yang sudah kita rencanakan jauh hari. Ternyata apabila rencana itu sesuai dengan iradah Allah, maka tidak ada yang tidak mungkin. Awal-awal acara ini akan dilaksanakan pada malam Ahad, dan kami sangat berkenan ingin mengundang Syekh ke tempat ini. Tetapi karena kesibukan beliau akhirnya tidak bisa dilaksanakan, dan kesibukan kami akhirnya diundur ke malam Sabtu. Tetapi al-insanu bitadbir wallahu bitakbir. Manusia memiliki rencana, Allah pula lah yang mengkabulkan rencana itu. Alhamdulillah. Walaupun mohon maaf agak telat saya datang ke sini karena memang tadi siang kami harus berkhidmah dulu ke Pondok Pesantren Suryalaya di Tasikmalaya. Ba'da asar masih posisi di Tasikmalaya. Lalu sekarang alhamdulillah bisa hadir di sini walaupun rada nunutan. Kemae. Sabab ciri aya panonan. Da ari bujur mah tara nunutan. Beres teh. Maka ayeuna nu hadir di dieu tarundu teu. Nah, aca akur jeung urang. Kade ke aya santri nu ninggal ka dieu ka payuna teh merhatikeun teh kuwaos. Nyalangar. Adana ge hok cai, ai panon molohok, ai bibir ngacai. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, syukuran urang ka Allah Subhanahu wa taala wireh dina wengi ieu urang dihadiran ku hiji jalmi mulia, putra jalmi mulia, tirunan ti jalmi mulia, kamuliaan numpuk kahiji dina diri mantena.
Mantena adalah Fadilatu Maulana Syekh Ahmad Ruhi Al-Zuhaibi Al-Jailani Al-Hasani. Mantena lingina di Tarablus teh belah mana Cigomongnya. 24 jam naik pesawat di Libanon. Perbatasan antawis Libanon sareng Syria sareng Palestina. Di mantena ke Syria kantun 2 jam, ke Palestina ke Al-Aqsa oge kantun 2 jam. Mantena adalah putra dari pangarsa Syekh Muhammad Amin radhiyallahu anhu. Adalah cucu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ke-40. Cucu daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah yang ke-27. Maka setiap bulan di tempat ini kita laksanakan manakib kakenda beliau. Setiap bulan di tempat ini kita memuji memuliakan kakek beliau. Malam hari ini bukan kabawa palid gitu, tetapi beliau pada waktu yang lalu pada satu malam bermimpi bertemu dengan kakenda beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masya Allah. Beliau diperintahkan untuk berkeliling dunia, dakwah ke setiap tempat, menyampaikan pesan-pesan dari kakek beliau. Lalu beliau bermimpi didatangi oleh kakeknya, oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, untuk datang ke satu tempat yang begitu indah, yang begitu tenang, yang di tempat itu orang memuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, di tempat itu orang memuja Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Di sana di tempat itu adab lebih tinggi daripada ilmu. Adab dijadikan akhlak atau karakter kebiasaan. Di sanalah tempatnya negeri 1000 kubah, negeri sejuta wali, yaitu negara Indonesia yang kita cintai ini. Maka beliau berangkat dari sana bukan untuk dipuja-dipuji. Beliau berangkat dari sana sejak berkhidmah kepada kakenda beliau, melaksanakan tugasnya untuk melayani seluruh murid-murid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, untuk mendoakan seluruh murid-murid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, untuk menyampaikan seluruh doanya. Karena kalau beliau kan cucunya, lebih mudah kalau meminta ke kakeknya. Beda jeung urang, mun urang boga injuk, bogaeun babaturan hayang jajan mau dibere ku urang. Tapi hari incu anu nyuhunkeun mah dibere ku urang. Nah, sabab anu geus boga incu mah nya kene ka incu tibatan ka anak leres. Wah, geus boga incu gitu. Hadirin hadirat rahimakumullah, maka alhamdulillah beliau datang ke sini. Pertemuan kami tidak kami rencanakan. Pertemuan kami Allah lah yang mengaturkan. Kami bertemu di Haul Abah Sukanta, lalu ngobrol panjang lebar, lalu beliau datang ke Sukabumi, lalu beliau diangkat anak oleh umi kami di Sukabumi. Rubba ummun lam talidhu, rubba akhin lam talidhu ummuk. Banyak saudara yang tidak dilahirkan oleh orang tua. Sanajan teu sami-sami saindung dilahirkeun, teu sabapa, tetapi urang simkuring sareng mantena adalah saudara, dulur. Saudara dina iman, saudara dina akhlak, saudara dina ajaran, saudara dina thariqah. Maka lamun simkuring adalah dulur mantena, mun simkuring adalah sobat mantena, maka nu hadir di dieu sadayana adalah dulur mantena kene. Amin. Amin. I love you so much, brother. I love you so much. I love you too. هذا إلى سانتري. I love santri 1 kali, santriwati 10 kali. Beliau katakan kalau kepada santriyin cintanya cuma 1. Karena kalau ketemu dengan santriyin merah. Tapi kalau dengan santriyat beliau katakan cintanya 10 kali. Karena kalau dengan santriyat merangsang. Ya, kita berdoa
semoga ada santrian yang mau menjadi istri beliau di sini. Oh, cuk yang mana? Cuk. Siapa yang mau jadi istri beliau angkat tangan? Ayo jadi ayo. Tinggal nanti dikoordinir sama Mang Numan. Liar mana kita laku. Ada miskin. Ya mungkin karena beliau kurus, kami ini orang-orang besar. Fa'amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatin radiyah. Orang yang berat timbangannya seperti kami, hidupnya dalam keridhaan. Fa'amma man khaffat mawazinuhu kita doakan semoga ajengan Noman cepat menikah. Amin. Ini aminnya kebanyakan, nanti doanya overdosis. Belum tuh itu. Kunaon kan kawin? Belum ada yang pas. Lam yastadih. Istikharah hatta kiamat. Ayo istirahat saja. Ayo. Istirahat ila yaumil qiyamah. Baik, Ibu Bapak yang saya hormati. Nanti kita akan dengarkan tausiah mau'izah dari Syekh, dan kita akan mendengarkan juga doa-doa dari beliau. Mohon maaf kalau kami bercanda dengan Kang Numan, karena memang beliau ini mondok di pondok kami bersama-sama dengan kami sagulung sagalang, jadi kadang-kadang tes kagok. Paminukan itu mah kagok kan kadimanten. Baik, maka berbahagialah bagi kita sekalian karena malam ini beliau Syekh datang ke sini untuk memberikan tausiah kepada kita, memberikan doa kepada kita. Ada canda, ada tawa, ada ketawa, ada doa. Insya Allah kita hidup dalam bahagia. Amin. Dan juga ada bonus. Ada bonusnya di sini, di majelis ini. Khusus katanya kalau bersama kami melihatnya Syekh Abdullah, di sini nanti bisa musafahah. Jadi ayo. Maaf Ibu. Baik, nanti musafahah untuk bapak-bapak atau laki-laki, musafahahnya cukup satu kali menciumnya, tidak dibulak-balik. Kamu dibawa dengan apa itu? Putar-putar. Oke. 10 kali musafahah bangkung dengan. Tapi kalau untuk santri nanti beliau pakai sarung tangan. Ayo, karena memegang tangan perempuan bukan mahram itu hukumnya haram, maka nanti beliau pakai sarung tangan. Ayo bantu untuk wahid. Ayo. Kecuali kalau yang mau menikah dengan beliau nanti salamannya beda. Baik, itu saja pengantar dari kami. Mohon maaf kami buat bercanda seperti ini supaya ngantuknya agak hilang. Tapi kenapa ngantuk saya ini bertambah ya? Karena saya tahu kalian bukan tertawa tapi menertawakan. Baik, itu saja yang saya sampaikan. Semoga nanti doa yang saya dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terakhir yang ingin saya sampaikan, saya pernah bertemu dengan seorang habaib di Madinah Al-Munawwarah. Waktu itu saya tidak bisa berziarah ke makam Rasulullah. Waktu itu saya tidak bisa berziarah ke tempat Raudhah. Tapi saya bertemu dengan beliau, Habib Smith kalau tidak salah,
beliau sudah wafat hari ini. Beliau mengatakan faman laqiya bi abna'i faqad laqiya bi ajdadi. Kalau kalian sudah bertemu dengan cucunya, maka kalian bertemu dengan kakeknya. Amin. Bertemu dengan Syekh Ahmad Luhi, sama saja bertemu dengan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Amin. Bertemu dengan Syekh Ahmad Luhi, insya Allah keberkahannya akan sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana uridu an turidu wallahu yaf'alu ma yurid wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq wal 'afwu minkum. Ayo salih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. انظر هذا انا اقول السلام عليكم، الرجل لا يجيب، لا يقوى، وهذا الامراه ما شاء الله قوات. خلاص انتم لك كل واحد ديروا موعظه فقط لكم قوات. نعم، إنه أخي وصديقي وأستاذي وشيخي ومربي روحي، فدمي اختلط بدمه وروحي امتزج في روحي، وعقيدتي كعقيدته، وطريقتي طريقته، وطريقي طريقه، وسبيلي سبيله. تشرفت كثيرا ولي الفخر والعزة أنني الله سبحانه وتعالى أعطاني الفرصة عندما التقيت به في أول مرة في بنك، وكان لقاء الأحبة، لقاء الأخوة، لقاء الصداقة، لقاء الإيمان، لقاء الطاعة، لقاء السير في الدعوة لنشر دعوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ودين المولى عز وجل. أعني بذلك التي شهدت أمنا وقالت لي أنت أخوه الأكبر وهو أخوك الأصغر. فرحت جدا في ذلك الوقت، وتشرفت جدا في ذلك الحين، وافتخرت جدا عندما سمعت هذا الكلام. أنا في أندونيسيا بعيد عن بلدي، بعيد عن وطني، بعيد عن أهلي. عندما تجد إنسان بهذه الصفات أو بهذه الرحمة وبهذه الرأفة تنسيك التعب والألم والإرهاق وسهر الليالي، تفرح، تشعر وكأنك في جنة الدنيا. نعم، أعني بذلك أمي وولدها أخي هي أنت عبد الله الصديق. أسأل المولى عز وجل أن يجعلك من أصحاب العمر الطويل والرزق الكثير والصحة في البدن والقوة في الجسد، لتكمل هذه المسيرة، لتكمل مسيرة والدكم، لتسير على خطاه حتى أن تصل إلى درجة الولاية كما وصل هو. ليس ذلك على الله بعزيز يا أخي. إن شاء الله أنتم على هذا الدرب في طريق الولاية، في طريق الصلاح، في طريق العلم، في طريق الأدب، في طريق التواضع والإخلاص والمحبة لأهل بيت رسول الله، خصوصا لسيدنا عبد القادر الجيلاني قدس الله. طبعا هو السبب الآن في وجودي في هذا المجلس المبارك. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو معلمنا وقدوتنا أمرنا أن نشكر الناس، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. مهما شكرتك يا أخي عبد الله لا أوفيك علي حقك، وهذه صراحة وليست مجاملة. والشكر الموصول أيضا إلى صاحبة الدعوة المكرمة والمحترمة حجة نيني نور صفا، صحيح؟ الحمد لله. أسأل المولى عز وجل أن يمد بعمرها ويجعلها في صحة وقوة، وأن يجعل ذريتها ذرية صالحة. آمين. كذلك سلامنا إلى تيم إقامة. آمين. ما شاء الله كان عنهم يواكبون في كل مكان، لا يتعبوا ولا يكلوا ولا يملوا، مثل الأسود، سما سما تيجر، سما سما ليل،
ما شاء الله كان عنكم، بارك الله بكم. الأساتذة والمشايخ والعلماء الحاضرين والحاضرات. Santri مرة واحد، santriwati 10 kali. أسأل المولى عز وجل أن يجعل هذا العمل خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى، وأن يجعله في ميزان حسناتكم إلى يوم الدين، وأن يجعل ميلاد هذا المعهد، معهد مفتاح العزيز، ميلادا مباركا، ويجعل هذا المعهد منارة للعلم في أندونيسيا وفي سائر بلاد المسلمين، ويجعل طلاب وطالبات هذا المعهد من العلماء العاملين في الدنيا وفي الآخرة، وينور قلوبكم وصدوركم بالإيمان وبالقرآن وبالعلم وبالهدى، هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يكون هذا العلم منفعة لكم، وأن يكون هذا المعهد صدقة جارية عمن أسس هذا المعهد إلى يوم الدين، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو الله. أسأل المولى عز وجل أن تجتمع هذه الصفات الثلاثة في هذا المعهد المبارك، معهد مفتاح العزيز. سائل المولى عز وجل أن يمدكم بالصحة والقوة والمثابرة، وتسيروا على ما أمركم به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في طلب العلم الذي هو طريقكم إلى الجنة. من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. أسأل المولى عز وجل لنا ولكم القبول، وأن يشفع نبينا محمدا فينا يوم القيامة. آمين يا رب العالمين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata beliau tadi, laki-laki jawabnya lesu, kalau santriwati jawabnya semangat. Beliau mengiyakan, ya. Beliau Kiai Haji Abdullah As-Siddiq, Kiai Haji Abdullah As-Siddiq. Beliau adalah saudara saya. Beliau adalah saudara saya, saudara kandung saya, saudara agama saya, saudara akidah saya, saudara thariqah saya, saudara seperjuangan saya, saudara saudara saya, karena saudara ruh saya, karena ruhnya ada di dalam ruh saya pun ada di dalam ruhnya, darahnya berkaitan darah saya dan darahnya, dan darahnya pun ada di dalam darah saya, dan perjuangannya pun adalah perjuangan saya, dan perjuangan saya pun ada di dalam perjuangannya, dan thariqahnya pun, jalannya pun adalah jalan saya, yang mana jalan saya ada pada jalannya, yang mana beliau betul-betul adalah saudara saya, saudara seiman, saudara seakidah, saudara seperjuangan, saudara setoriqah, saudara yang mana ini saudara adalah yang disaksikan langsung dan diiyahkan langsung oleh Umi beliau Al-Mukarramah Pangrasa Umi, ketika Umi mengatakan ini adalah anak saya, maka saya diangkat menjadi kakak beliau Kiai Haji Aang Abdullah As-Siddiq, diangkat menjadi kakaknya dan beliau adalah adiknya. Di mana di saat itu saya berada di negeri Indonesia ini yang jauh daripada negeri saya tercinta, jauh daripada negeri Libanon, tapi saya di negeri ini merasakan capek, merasakan lelah, merasakan jauh, tapi rasa capek, lelah dan jauh itu hilang seketika ketika mendengar perkataan daripada pengarsa Umi. Diangkat saya menjadi anaknya, suatu kebahagiaan, suatu kebanggaan yang tak terhingga, yang menghilangkan daripada rasa lelah saya, rasa letih saya, rasa berjuang saya di negeri ini, yang mana saya merasa bangga dan berbahagia ketika diangkat sebagai anak, ketika diangkat sebagai saudara olehnya. Memang betul banyak daripada persaudaraan yang tidak terlahir daripada ibu yang sama. Maka dari itu beliau Kiai Haji Aang Abdullah As-Siddiq yang saya maksud memang betul adalah saudara saya yang memiliki ikatan yang sangat kuat antara saya dengannya.
Kita doakan bersama-sama beliau. Maulana Syekh mendoakan mudah-mudahan guru kita tercinta Kiai Haji Aang Abdullah As-Siddiq, Allah Ta'ala panjangkan umurnya, Amin. dan rezeki yang banyak dan berkah. Amin. Dimudahkan perjuangannya. Amin. Dijalankan di jalan leluhur-leluhurnya. Amin. Yang mana perjalanan ini adalah perjalanan menuju kewalian, perjalanan menuju kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sebagaimana orang tuanya berjalan dan menempati kedudukan daripada kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wahai saudaraku, berjalanlah di jalan ini, karena jalan ini adalah jalan kewalian, jalan menuju kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya berdoa untuknya, semoga suatu saat beliau disampaikan ke jalan yang mana menempati derajat kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana menjadi kebahagiaan bagi orang tuanya, menjadi kebanggaan untuk orang tuanya, meneruskan daripada langkah perjuangan orang tuanya, meneruskan daripada dakwah dan syiar orang tuanya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi beliau dengan keberkahan yang sangat banyak. Amin. Tentunya beliau adalah orang yang menjadi sebab adanya saya di tempat ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yashkurin nas lam yashkurillah." Orang yang tidak berterima kasih pada manusia, orang tersebut tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya berterima kasih kepadanya dan bersyukur kepadanya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikannya dengan sebaik-baik balasan di dunia dan di akhirat. Tentunya saya juga berterima kasih dan bersyukur kepada sahibul ma'had, sahibul bait Al-Mukarramah wal Mu'azzamah, Hajjah Ibu Hajjah Neni Nur Sofa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umurnya, Amin. keadaan sehat walafiat, Amin. diberikan keturunan yang soleh-solehah, Amin. selalu dibimbing dan dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan Amin. anugerah yang besar di dunia dan akhirat. Sebagaimana juga saya menyapa salam penghormatan saya kepada seluruh para pengajar, seluruh para kiai, para ajengan yang berada di pondok pesantren ini, yang berada di tempat ini, para kiai, para ajengan, para tokoh daripada para tokoh masyarakat maupun tokoh agama. Dan salam saya sampaikan kepada hadirin para santri. Satu kali kata beliau, untuk santri yang 10 kali katanya. Karena semangatnya yang luar biasa, karena santri tidak semangat, maka beliau mengatakan 1 kali untuk santri dan 10 kali untuk santriawati. Hadirin hadirat muslimin muslimat, dan juga tidak lupa kepada tim Iqomah yang selalu mendampingi setia tanpa capek dan tanpa lelah. Tim Iqomah, kata beliau, bagaikan singa-singa dan macan-macan yang berjuang di saat ini. Tidak lelah, tidak capek, berjuang bersama, mendampingi para ulama dan para guru. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kita semua di dunia dan di akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad Nabil Amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Alhamdulillah an ja'alana Allah subhanahu wa ta'ala min ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. طبعا هذا المجلس المبارك أو هذا الاحتفال هو احتفال بميلاد هذا المعهد المبارك، واحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أخبرنا عنه المولى عز وجل في القرآن الكريم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. فإذا ولادة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو بعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هي منا من المولى عز وجل، فضل من الله سبحانه وتعالى تفضل به على أمة حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، على المسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فنحن كأمة سيدنا محمد يجب علينا أن نفتخر بهذه المنة، أن نعتز بهذه المنة، أن نحافظ على هذه المنة ونحافظ على هذا الفضل وعلى هذه المنة
التي من الله بها علينا على هذه الهدية التي أهدانا الله إياها مولى عز وجل، بأن نتبع بما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أن نسير على ما سار عليه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أن نتبع ما جاء به معجزة سيدنا محمد القرآن الكريم وحديث الرسول صلى الله عليه وسلم، لنثبت لأنفسنا ولسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صاحب المولد ولله عز وجل سبحانه وتعالى شكرا لله وحمدا لله على هذه المنة أننا فعلا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الاحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم له أجر كبير عند المولى عز وجل، زيادة في الرزق في الدنيا وطول في العمر والذرية الصالحة وزيادة في العلم وزيادة في الصحة وزيادة في العافية وعلو درجات في الآخرة. لكن يجب علينا أن نتبع بما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حتى يفرح بنا. نحن الآن نفرح بمولد رسول الله عندما نتبع ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هو يفرح بنا، لأن عندما نفرح بمولد رسول الله فهذا دليل محبتنا لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن المحب لمن يحب مطيعه، فإذا أحببت أو أحببت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واحتفلتم بميلاده يجب عليكم أن تتبعوا ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أن تطيعوا أوامره، لكي هو ليس بحاجة لحبنا، لكي يكون بذلك نجاة لنا يوم القيامة، طريق لنا إلى الجنة. وعندما نتبع ما جاء به حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ويكون حبنا لسيدنا ونبينا محمد صادقا مخلصا، تأتينا البشرى من سيدنا محمد، يحشر المرء مع من أحب. إن شاء الله أنتم أحببتم سيدنا محمد واحتفلتم بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، آمين. سوف تحشرون معه يوم القيامة. وسيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه بشر أمي ناني وصاحب المجلس: من أنفق في مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم درهما فهو رفيقي في الجنة. كل إنسان ينفق لو رضية واحدة، لو قطعة من الخبز، لو حبة من الأرز، لو بطن من الماء، بشره سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه في مولد رسول الله فهو صديق سيدنا أبو بكر الصديق في الجنة إن شاء الله. والإمام الأعظم الشافعي رضي الله عنه وأرضاه: من جمع في مولد رسول الله إخوانه وهيأ لهم مكانه وأطعمهم طعاما وقرأ عليهم قرآنا وقرأ بينهم مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر مع الشهداء والأنبياء والصديقين. فإذا الاحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم له أجر عظيم في الدنيا وفي الآخرة، لكن يجب علينا أن نتبع ما جاء به الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ليكون فرحنا بمولد رسول الله صادقا، لكي فرحنا بمولد رسول الله شكرا لله سبحانه وتعالى على هذه المنة التي أنعم بها علينا المولى عز وجل، أنه أرسل فينا هذا النبي العظيم النور الهداية الرحمة الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور ومن الجهل إلى المعرفة. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا أخوان، أنا لن أطيل لأن الوقت تأخر، أمرنا أن نكثر من الصلاة عليه، ذلك لمصلحتنا، علو لدرجاتنا في الآخرة وزيادة في أرزاقنا في الدنيا. من صلى علي في كل يوم 10 مرات وجبته شفاعتي يوم القيامة، ومن صلى علي في كل يوم 100 مرة قضى الله له بها 100 حاجة، 30 في الدنيا و70 في الآخرة. ومن صلى علي في كل يوم 1000 مرة لم يخرج من الدنيا إلا وقد تبوأ مقعده من الجنة، أي لم يخرج من الدنيا إلا وقد بشره المولى عز وجل في الجنة. ومن أراد أن يكون دعاءه مستجابا فليبدأ دعاءه بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم ولينهي دعاءه بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: كل الدعاء معلق بين السماء والأرض إلا بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. كل دعاء تدعوه إلى الله ولا تبدأ دعاءك بالصلاة على الرسول معلق بين السماء والأرض، لا يجاب، يرد إليك، إلا أن تبدأ دعاءك بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم وتنهي دعاءك بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. اجعلوا سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم الذين تحتفلون في مولده في هذا المجلس المبارك هو قدوتكم، هو شفيعكم، هو قائدكم، هو أسوتكم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فإذا من اتبع ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما جعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أسوته فهو فالح يوم القيامة لمن كان يرجو الله. من كان يرجو رضا المولى عز وجل فليتبع ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من كان يرجو الجنة في اليوم الآخر واليوم الآخر
فليسير على مسار عليه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليكن بذلك نجاة لنا يوم القيامة. أسأل المولى عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Beliau setelah memuji Allah Subhanahu wa taala bersalawat kepada baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memuji kepada Allah dan bersyukur yang telah menjadikan kita menjadi umat Islam, umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya kumpulan kita ini di tempat ini adalah kumpulan milad pondok pesantren dan kumpulan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tadi di awal mohon maaf saya ucapkan dan terlewat tadi, beliau mendoakan pondok pesantren ini di milad ini, semoga pesantren ini menjadi pesantren yang jaya, menjadi pesantren yang maju, menjadi pesantren yang berkah, yang mengeluarkan daripada generasi-generasi ulama-ulamanya Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan pesantren ini menjadi sedekah jariah untuk para pendiri-pendirinya. Yang mana pesantren ini mudah-mudahan menjadi pusat ilmu yang bermanfaat, yang pahalanya terus mengalir walaupun mereka ada di alam kubur. Yang mana pesantren ini mudah-mudahan menjadi pesantren yang mencetak anak-anak soleh yang mendoakan terhadap orang-orang tuanya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sesungguhnya langkah kita semua di pondok pesantren ini adalah langkah menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Siapa orang yang melangkahkan kakinya ke tempat-tempat ilmu, yaitu ke pondok pesantren di antaranya, maka Allah Subhanahu wa taala akan menggampangkan langkahnya menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka pada hakikatnya perjalanan kita di pesantren ini adalah perjalanan menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau mendoakan pesantren ini semoga semakin berkah dan semakin jaya dimajukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan perkumpulan ini adalah perkumpulan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala sabdakan di dalam ayat Al-Qur'anul Karim, Bismillahirrahmanirrahim, laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shadaqallahul 'azim. Laqad manallahu 'alal mu'minin, dan sungguh telah Allah Subhanahu wa taala telah memberikan anugerah karunia yang sangat luar biasa 'alal mu'minina, terhadap orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa anugerah dan karunia yang sangat luar biasa tersebut? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus satu utusannya, mengutus satu rasulnya dari bangsa manusia sendiri di tengah-tengah bangsa manusia, yang mana di saat itu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang diutus itu? Yaitu baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka diutusnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah anugerah untuk kita semua, adalah karunia untuk kita semua, adalah hadiah yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita semua. Maka jagalah anugerah ini, maka syukurilah anugerah ini, maka jagalah karunia daripada Allah Subhanahu wa taala ini. Dengan bagaimana caranya kita menjaga anugerah dan karunia ini? Dengan kita berjalan di jalannya baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berjalan di jalannya, kita mengikuti jejak langkahnya, kita mentaati apa yang didatangkannya oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah bentuk daripada rasa terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bentuk menjaganya kita atas nikmat yang terbesar daripada Allah Subhanahu wa taala, diutusnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya
Kita berkumpul di tempat seperti ini karena kegembiraan terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perkara yang bagus, yang mengundang banyak daripada keberkahan, yang mengundang banyak daripada kebaikan, yang mengundang banyak daripada anugerah Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada yang lebih penting daripada itu. Ketika kita mencintai Nabi, berbahagia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi berbahagia dan bergembira terhadap kita yang berbahagia dengannya. Ciri cinta yang sejati, kata beliau, cinta yang murni itu dengan kita mengikuti jejak langkah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita mengaku mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka buktikanlah rasa cinta kita dengan mengikuti jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'uh. Sesungguhnya para pecinta itu akan mengikuti dan mentaati siapa yang ia cintai. Ketika kita mengaku mencintai Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka buktikanlah rasa cinta kita dengan mengikuti jejak langkahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan mencontoh apa yang dicontohkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita bergembira dengan Nabi, Nabi pun bergembira dengan kita. Kegembiraan dan kecintaan kita buktikan dengan mengikuti jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika kita mengikuti jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam, datanglah kabar gembira dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, akan dibangkitkan dan dikumpulkan seseorang kelak yaumul qiyamah bersama siapa yang ia cintai di alam dunianya. Ketika kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kelak di akhirat akan dikumpulkan dan dibangkitkan dengan baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkumpulan yang bagus ini mengundang keberkahan yang banyak, mengundang kebaikan yang banyak, akan menjadikan sebab umur kita dipanjangkan dalam keberkahan, akan menjadi sebab rezeki kita dibanyakan dan diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabar gembira yang dikatakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu wa arda, terkhusus untuk sahibul ma'had Al-Mukarramah Hajah Neni Nur Sofa. Kabar gembira juga untuk para kiai dan para ajengan yang mengadakan acara ini. Apa kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu arda, man anfaqa dirhaman fi maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam fahuwa rafiqi fil jannah. Siapa orang yang menginfakkan hartanya, mengeluarkan hartanya untuk maulidnya Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dirhaman, walaupun 1 dirham, walaupun 1 rupiah, walaupun dengan sepotong kurma, walaupun dengan sedikit beras, walaupun dengan sebotol aqua, walaupun seala kadarnya, walaupun 1 rupiah, kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu wa arda, fahuwa rafiqi fil jannah, maka orang tersebut akan menjadi teman dekatku di surganya Allah Subhanahu wa taala. Sungguh kegembiraan yang sangat luar biasa untuk orang-orang yang mengadakan maulidnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu warḍah mengatakan, man jama'a li maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam ikhwana, siapa orang yang mengumpulkan manusia untuk maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyediakan tempat untuk maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, memasak makanan untuk maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian membacakan Quran di dalam maulidnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membacakan biografi Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, khusyira ma'asy syuhada wal anbiya was salihin. Kelak yaumul qiyamah pasti akan dibangkitkan dengan golongan para nabi-nabinya Allah, dengan golongan orang-orang yang mati syahid, dengan golongan orang yang soleh yang akan digiring menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Alangkah bahagianya untuk orang yang berkumpul untuk kecintaan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkumpul di maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi saya tekankan sekali lagi, perkumpulan ini, kegembiraan ini sempurnakanlah dengan kita mengikuti jejak langkah baginda Nabi besar Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Sempurnakanlah dengan kita berjalan di jalannya baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, Maulana Syekh, saya tidak akan panjang lebar berbicara karena waktu yang sudah karena waktu saya yang telat menuju panggung ini tidak akan panjang lebar, tapi saya menganjurkan dan mewasiatkan kepada kita semua, perbanyaklah membaca sholawat terhadap baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya sholawat tersebut adalah kemaslahatan dan kemanfaatan untuk kita semua, kebahagiaan dan keselamatan kita semua di dunia dan di akhirat. Sebagaimana Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya fi kulli yawmin 10 marrat." Siapa orang yang membaca salawat kepadaku di setiap harinya 10 kali, wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah, maka orang tersebut wajib mendapatkan syafaatku, pertolonganku kelak yaumal qiyamah. Wa man shalla alayya fi kulli yawmin 100 marrah, dan siapa orang yang membaca salawat kepadaku 100 kali di setiap harinya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, qadallahu lahu mi'atu hajah, Allah taala akan mengabulkan 100 keinginannya. Salasuna fi dunya wa sab'una fil akhirah, 30 Allah taala berikan di dunia dan 70 Allah taala berikan di akhirat untuk orang-orang yang senang membaca salawat kepada baginda Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wa man shalla alayya fi kulli yawmin 1000 marrah, kata Nabi, siapa orang yang membaca salawat kepadaku 1000 kali di setiap harinya, lam yakhruj minad dunya illa wa qad tabawwa maq'adahu fil jannah, tidak akan keluar daripada alam dunia ini alias tidak akan mati terkecuali telah diperlihatkan dan digembirakan untuk tempatnya kelak di surganya Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak butuh dengan kita bersalawat kepadanya, tapi kitalah yang butuh bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu wa ardhah mengatakan, apa kata Sayyidina Umar? Inna du'a mu'allaqun baina samai wal ard, sesungguhnya doa itu tersangkut antara langit dan bumi. Ketika kita meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, doa tersebut naik tapi tidak terus naik, tersangkut antara langit dan bumi, sehingga kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita memulai awal doa kita dengan salawat dan akhir doa kita dengan salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu doa itu naik dan akan cepat dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Turutlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikutilah Nabi sallallahu alaihi wasallam, contohlah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan di dalam ayat Al-Qur'anul Karim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum fi Rasulillah, dan sungguh berada di dalam jati diri Rasul sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, suri tauladan yang baik, contoh yang sempurna. Untuk siapa? Liman kana yarjullah, untuk orang yang mengharapkan ridho Allah, anugerah Allah, ampunan Allah, wal yaumal akhir, dan untuk orang yang mengharapkan selamat di hari akhir, memasuki surga di hari akhir, selamat dari neraka di hari akhir, wa dzakarallaha katsira, dan untuk orang yang ingin selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk orang yang mengharapkan ridho Allah, selamat pada hari akhir, mengharapkan selalu mengingat Allah, maka uswahnya, qudwahnya, contohnya, panutannya yang harus diikuti olehnya adalah baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berjalanlah di jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikutilah Nabi sallallahu alaihi wasallam, berpegang teguhlah dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita diselamatkan oleh Allah dunia akhirat, sehingga kita dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua termasuk orang yang mendengarkan nasihat dan mengikuti nasihat baik tersebut. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu